بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Цхьа хьадис хьаоьцур ду вай, иншааллах, мархан жайна чуьра, Умдатул Ахкам чуьра вай доьшуш хилла долу, марханах лаьцна долу. 177-й хьадис ду хӀара Анасигара, радияллаху анху, дуьйцу Зайд ибн Сабито, رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قام إلى الصلاة. Делан Элчанца цхьана дийнахьа, Зайда дуьйцу иза, цхьана дийнахьа Делан Элчанца, алейхиссалату вассалам, сухьур еш дара шаьш аьлла. Сухьур боху вай ма-аллара, Ӏуьркъа хенахь юуш йолу йоам ю-кх иза. И Ӏуьркъа хенахь юуш ю шуна иза, кхечу хенахь юуш яц шуна иза. Масалан, буьйсанна 12 даьлча а йина дӀавуьйш цунах сухьур ца олу шуна. Сухьура Ӏуьйра ламаза хан тӀекхача ах сахьт хьалха йолалуш ю иза, и Ӏуьйра ламаза азанца дӀайолуш ю иза. Ӏуьйра ламаза азанца дӀайолуш иза ю сухьур. Сухьура а, Делан Элчанна а суннат ду, тӀаккха цо шаьш боху, сухьур еш дара шаьш, и сухьур йина ма-ваьллехь Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ламазе гӀуьттира боху. Ламазе, фарз ламазе гӀуьттира иза. И дӀа билгал доккху вайна и сухьура цара оцу Ӏуьйра ламазан гергахь йина аьлла. Ӏуьйра ламазан гергахь йина аьлла. قلت لزيد, ткъа мел хан яра оцу сухьуранний ламазанний юкъахьа, мел хан яра иза, маса даьлча дӀагӀуьттира иза? Или мел хан яра цу юкъахьа аша яьккхинарг сухьур динчул тӀаьхьа? Цо элира боху: قدر 50 آية. И 50 аят дешшал хан яра аьлла. И цара цу хенахьа, и хан яц оценивать, вай сан 5 минот, 10 минот олуш, цара аяташца ю дуьйцуш хилла иза. Масалан, 50 аята, цхьа 10 минот хила мегаш, примерно, 10, 15 минот. И 50 аят хиллал, 50 аят хиллал хан яра боху цо. Цу юкъахь билгал доккху цо Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхуза билгал долу хьадисгахьа, и Ӏуьркъа хенахь юуш йолу йоам Ӏуьйра ламазан йистехь юуш хилла цо. Ӏуьйра ламаз йистехь, йиъ ма-ваьллехьа, цхьа 10 минот яьлча хьалагӀеттина, Ӏуьйра ламаз дина цо. И азан ма-диннехьа, и хьадисгахь Ӏеламнаха оьцу, и кху мархи баттахьа, азан ма-диннехь Ӏуьйра ламаз дар гӀоли ю олий. Азан ма-диннехь Ӏуьйра ламаз дар гӀоли ю олий. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кху хьадисгахь билгал ма-даллари, и Ӏуьйра ламаз цо азан ма-диннехь дина боху Ӏуьйра ламаз. И тӀаккха мархи баттахьа нах гӀелбелла болу дела, буьйсанна, может, наб ца йо дера, тӀаккха буьйсанна къахьоьгун дера, Делан Элчано хьалха уьйш хилла-кх Ӏуьйра ламаз. Масалан, вай хӀинца доккху вай, собар до вай оцу Ӏуьйра ламаза хане. И цул тӀаьхьа яхло вайна цхьа минот а цул тӀаьхьа йолу. И ламаз дина дӀадийша лаьа вайна сиха. Иза Делан Элчанна а шен хьикматаца девзаш хилла-кх, нехан хьал девзаш хилла. И цо мел хьалха деш хилла цо иза, азан ма-диннехьа, вуьшта санна жимма сел яллалц, жимма бода къасталц собар ца деш, цо сразу ламаз деш хилла. И тӀаккха вай ма-аллари, и Ӏуьркъа хенахь йолуш йолу хан, и сухьур эр ду-кх, и сухьур хан дӀа маца йолу аьлча, цхьаболчара азан динчул тӀаьхьа аьлла, цхьаболчара азан далале за 10 минут аьлла, имсак аьлла хан тоьхна, цунна цхьаболу Ӏеламнаха цхьа а бух болуш хӀумаш дац уьш. Бух берг а Делан Элчангара дерг вай ма-аллари, и Ӏуьйра ламаз азан хьайна хьа ма хеззехьа, йоам сацайо ахь. Хьайн керахь ерг дӀаю ахь, Делан Элчано ма-аллари, хьайн багахь ерг дӀакъовш ахьа, кхин совнах тӀе ца кхуьйту хьо йоаман. Кхин совнах тӀе ца кхуьйту хьо, и оцу меттехьа Дала Къуръан чохьа: «كلوا واشربوا، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر», аьлла. И Дала а билгалдаьккхина вайна, яа, яа, мала а мала шайна и фаджра Ӏуьйре буьйсанах билгал яллалца, яа мегар ду шуна аьлла, Дала билгалдаьккхина вайна иза. И тӀаккха и вай сацош йолу хан вай ма-аллари, азан вайна хьа ма хезнехь, и нийса деш делахь, и азан. И азан нийса деш делахь, юха тӀаккха цхьаболчу пачхьалкхашкахьа ах сахьт хьалха до иза, цхьайолу пачхьалкхашкахьа 15 минот хьалха до иза, типа, нах совцуьйтархьама аьлла дуй, масалан. Хьуна билгал хууш делахьа, азан хьалхе деш дуй, хьайн оцу Ӏуьйра ламазца сацайо ахь йоам. Ӏуьйра ламаз хенаца сацайо ахь. Не азанца, Ӏуьйра ламаз хенаца. Хьайна билгал тӀаьхьа хууш делахь, масалан, ах сахьт тӀаьхьа деш ду-кх, масалан, фаджр. Фаджрел ах сахьт тӀаьхьа до-кх цхьайолу пачхьалкхашкахь, масалан. Цигахьа а тоже азан далале хьайн хан тӀе ма кхаьччахь сацайо ахьа, хьайна билгал даьллехьа, кхечу Ӏилманца хьайна билгал даьллехьа, Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаьчча аьлла: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.